Ka te hin ṭha ko lai lo ma? Culo ahcun ka khin cun kan i hla tuk i i nai deuh usih tiah caan ṭha kan petu kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Hallelujah. Hallelujah. Donnak bia hna nan vun chim le lawmhnak bia hna nan vun chim le kan i lawm tak. Ka sardang kan rat lai ah hin sardang ah hin mi zeidah tam cem ti kha kan vun hal hna i tam deuh cu Farawn an si an ti aw Farawn cu ka hngalh pahmi hna an ko lai ka ti i ka ra i kan zoh lengmang hna kan hngalhmi hna um dawh an si lo. Zeicahtiah cun nan ngakchia tuk i nan ngakchia tuk tikah nan pa le paw kha cu ka vun hngalh hna nain nannih kha cu kan vun hngal kho deuh ti hna lo. Farawn ah siangkaimi ka rak si. Tang nga hi Farawn ah ka rak kai i a kum ka vun chim ahcun a sauh tuk cang lai caah khan nan khuaruahhar sual lai. Lalsang te hna, Huanthu te hna, Vantling te hna pawl kha ka siangkai an si. Huanthu zong cu a thi cang. Pa Lal Lalsang tu cu um rih ko rua ka ti. Keimah na upa deuh cu si nain anmah pawl he khin siangkai ti kan si. Farawn upa deuh paoh hi cu an mui cun ka theih dih hna. Cun Farawn holh hi ka thiam tuk i Hakha ka hung tlun ka hin kan kawl kha ka philh. Farawn holh bak khan ai ve khan ka vung kal i Farawn holh khan ka holh i kan khua ka hung phak zarh hnih thum tiang thla hrawng tiang cu Farawn holh bak khan ka holh. Atu tiang hi Farawn nih an holh ka theih ahhin Farawn na si maw ka ti. An le tan an tan ṭhuat hin Farawn an si ka tlaih khawh rih. Hakha i an i chawh tawn i a khin biaruahnak caan phak caan awk ving i Farawn na si maw ka ti. Si. Zeitin khan na kan thei ti. Nan aw bak in kan thei ka ti. Zeitin ta Farawn aw cu um hlei ti. Ai dawh khun tuk ka ti hna. An lunghmui tuk. Farawn he tanga siang ka rak kainak si. Cu i nan dihlak cun Farawn cu nan si lo nain a tam deuh nan umnak si caah khan ka vun chim ko bia ka si. Lawmhnak tampi ka ngei. Atu chairman pa nih vun ti bantuk tu hi Khrihfabu pasarihnak no sung bik si. A zan khatnak poah ah hin thlacam cahnak bantuk khan biatawi te chungkhar kong hna khi ka vun chim tawn. Tuzan hi ka chim ti hnga maw ka ti ah ka chim lo ahcun no sung bik a si caah khan zei rel lo phun a lo lai ka ti. Tlawmpal te meihsetnak ka van tuah ta lai. Atu ka van chim bantuk cun Faraon ah siang kai balmi ka rak si. Faraon nih ti umnak le horkuang umnak le khi Ciahpiva hrawnghrang le nan tiva min vialte kha a kerkawi in ka cawkhalnak lawng te si ka theih dihmi ka si. Nan ti thannak vialte le ti kha ka theihmi lawng te ka si kha i a rak ṭhang lianmi ka si. I Pathian nih lam a ka hruai i nupi Pathian nih a ka zaangfah i nupi felmi te a vun ka pek i a vun dir ta hmanh sehla eme he kan nu cu si ko cu kha kan pei vun beng ta hna usih. Cun kan Chin-ku kha vun dir ta hi Wankuai ka nau fa si a pa kha cu Wankuai ka nau fa si nain kanmah nih kan i zohkhenhmi si a ngakchiat tein kum nga kum ruk si in kanmah nih kan i zohkhenh i nizan ti ni Malaysia ra tiang hi kanmah sinah ṭhangmi si. Hla zong voikhat hrawng cu an sakpiak ve te hna lai cu aw cu ṭha lo nain hlasak huam ve mi si a mui bantuk si lo hlasak he huam tak ve aw cu ṭha lo nain thathutnak ah zan khat hrawng cun hla zong an sakpiak ve te hna lai. E cucu kanmah innchungkhar khar si. Pathian nih fanu le fapa panga thluachuah kan pek i fapa pahnih le fanu pathum kan ngei. Kan upa bik nu hi Van Nun Par si. Van Nun Par a changtu hi pa si, Van Lal Cung si. A vun changtu hi nu si, Van Ṭha Dim si. A vun changtu hi nu si, Van Bawi Par si. A hniang bik hi pa si, Van Cung Tum si. A fawinak cun heaven family kan si tinak ka si. Van timi kha mirang ka leh si ahcun heaven family, van family, van chungkhar kan si. Kan i chung cu min kan i sak tikah sui le ngun sak awk kan ngei lo, cathiamnak kong sak awk kan ngei lo, zeihmanh Thalazang te le thalazang ngei phun kan si lo tikah a donghnak bik i kan tannak cu Pathian lei Bawipa van kan ti tikah a sannak van sawsawh kha si loin Bawipa kha kan chim duhmi ka si. Ka fa upa bik le a nu hi le a changtu hi America tu i sianginn kai lio si. Upa bik hi nizan kha bawi pakhat a la i sunglawi tein a kan awnpiak ve. I atu tlawmpal Pathian na rem tiah cun degree dang peh ding khan a thlacamnak si. Ka fapa hi kum 19 hrawng si ve cang i Bible sianginn a kai i kum khatnak a vun dih tu kum hnihnak a peh lio a si ti kha thlacam cah bantukin kan innchungkhar kong tuaite hrawmh kan duhmi hna si. Cun tu hi keimah Grace Baptist Church ah Grace Khrihfabu ah pastor ka ṭuan lio si. Pastor ka ṭuan pah, Bible ca ka let pah, cun private sianginn te zong kan ngei. Ngakchia kan zohkhenh tikah khan ngakchia kan zohkhenhmi hna kha zalong tein sianginn kai khawh nakhnga ding ca tiin sianginn kan tuah chih i cu ahcun sianginn a caan ahcun 200 hei ti bantuk hi kan ngei i siangngakchia 200 hualhal he tu tiang cu rian a ṭuanmi kan si. Bible ca zong ka let pah i atu i Bible ka hman tawn hnga dingmi hi kanmah nih kan lehmi Biakam Thar a si. Biakam Hlun zong he rauh hlan ah a chuak lai kum thum ah hin cun a thar a chuak cang lai tiah ka zumh i tling tein nan kut zong a phan ve te kho men kun tu hnu kum thum ah cun. Tutan Malay kan rak rat tikah thla hnih kan caam i thla khat chung hi chun ah Bible kan check pah. Nan kan tlunternak hotel le ṭha tuk i hei chim por ahcun me hi nan biakinn ngaw ah hin kan tlung. Ihnak khaan le mileng khaan ah ṭha tein um i kan i nuam tuk i i nuam sawsawh lawng si lo khan Bible calehnak ah khan kan hman i thla khat chung dengmang kha Bible kan check pah i Hosea le Joel Bible ca check kan dih. I atu hi Bible ca check kan tuah lonak hi zarh khat hrawng zarh hnih hrawng te lawng ka si. Cuti lo cu chun tlak te kha Bible kan check, zan ah Pathian bia kan chim i phaisa nan dihmi nan kan auhnak le vanlawng nan kan citternak le hotel nan kan hlanpiaknak vialte hi sullam ngei tein kan hman ko ti zong kha report nan sinah pek ka duhmi si. Khi kan um sawsawh lo. Nan phaisa he khi zaangdam tuk in kan hmang lo, sullam ngei tein kan hman. Cun nanmah MCCC nih hin Joel le Hosea Bible kan check khawh nakhnga ding caah a herhmi vialte nan kan tumpiak. Nanmah nih Hosea le Joel nan lim khan a si ti kha hika kan caam chung i kan cawlcanghnak le nan rianṭuannak kong kha nan sinah report pek kan duhmi hna si. Malay kan rak rat khawhnak in nanmah nih nan kan lak i nan kan sawm i a rami kan si tikah vanlawng kan i cit khawhnak zong hi nanmah thawng in a si. Rawl kan eimi vialte zong hi nanmah kutke a si. Kan riahnak kan zeizong vialte kha nanmah puak cawinak in hika ra phanmi kan si ti kha kan philh lo i nan cungah lawmhnak tampi kan ngei i mipi pumpak cio nan cungah kan i lawm tuk ti kha lawmhnak bia vun chim ka duh. I cu vial cu kai lawmhnak le thlacam ka vun cahmi le nan sinah report ka vun pek khawhmi khi siseh law tutan kan rat tikah hin thawngpang ka vun hal nai Khrihfabu pasarih kan um i Khrihfabu pasarih ah thawngṭha na chim lai ti si. Thawngṭha ka chim an kei cu live thlah a duhmi ka si. Live rak thlah hna selaw hika ai pummi lawng si lo khan a duhmi um sual ah kakip nih khan rak ngai cio hna seh ti khi ka saduhthah khi si. I live an thlah tikah hlan lio ah khan cun Faraon ah thawngṭha ka chim i zan hnih ka chim i vanzang i ka va kal ṭhan tikah ka chim ciami kha nolh khawh ka si. Vanzang khan ka va kal i sopum ah ka va kal ṭhan i ka chim ciami kha nolh ṭhan khawh ka si. Laitlang evangelist an vah tikah sermon pakua hra pakul 30 he khi chan chung vah khawh ka si live thlah lo ah khan cun. I cucu khatalei in van ṭhat a si nain khatalei cun van chiat a si. A ngaitu lei ca maw vanchiat kan ti lai maw a chimtu lei ca dah vanchiat kan ti hnga cu ka hngal lo i atu chan cu media ṭhat tuk cang tikah hika kan chimmi kha US zong khan rak ngaih. Voikhat cu America ah thawngṭha ka chim i ka hung ṭin khan hotel ah khan phung ka chimmi kha mi khun an vun ka ha le siapa makhan na chimmi kha zei si kai chawn ve lengmang. A donghnak bik ah khuazei ko de si hnga te khuazei dah na um ka ti Lungler ah ka um ti a ti. E USA phung ka chim cuahmah mi kha Lungler pa nih khan a rak ngei ka ngaihmi a fian lomi kha i thiam lo bak khan Lungler bak khan USA crusade kha ai hrawm. Maka kha atu ling ah hlawm tuknak a si. Sermon balte tampi ngeih lo ahcun a laklawh deuh nain a um pah ko ah khan cun maka kha atu chan i phungchim a hlawknak a si, kan vanṭhatnak a si. Cucaah Pathian bia kan chimmi hnih khat tete hi hika a ngaitu caah hin thluachuah a va um tuk lo hmanh ah khin mi zeimaw caah khin thluachuah um ṭheo. Nang nih thazaang na lakmi kha anih nih thazaang a la ve lo. Nang nih thazaang na lak lomi kha anih nih thazaang a lak ti khin a um rawl bantuk khi si. Kan herhmi ti le rawl hai lo cio lo caah live an thla i YouTube an chiah tikah khan an kawl i khoi momo ah khan an rak ngaih hna kum saupi chung kha makha kan chim ciami nih khan mi tampi a cawm hna. Atu i tete khan bantuk ka van chim si ahcun US lei ummi si zong ka kip ummi zongah phone an vun kan chawnh laksawng hna hi an vun kan kuat hodah nan si kan ti nan kan hngalh hau lo nan YouTube i sermon ummi kha kan rak ngai mah cu thok cun kan innchungkhar revival na tlung khamnak a timi hi an tampi makha khoika phung ka chimmi si zong ka ka hngal lo khoika an ngeih zong ka ka theihmi kha si lo. Cucaah Pathian bia kan chimmi tete hi thilak i YouTube i an chiah tikah khan mi zeimaw nu kha a rak hrimh tawn theu. Vawlei cu kauh tuk cang tikah Laimi biakinn um lonak hna i ummi zong tampi an um. Thingkung ramtang zong khan Pathian bia khan rak ngaih hna tikah live kan vun thlah tikah sunglawi tuk i siahcun Khrihfabu pasarih i live thlah peng ding a si tikah zei pungsan ah kan kal lai, cawnnak in maw kan kal lai maw, sermon in dah ka ti, sermon in si lai ti kan ruat i thla kan cam i a donghnak bik ah cauk kai thimmi cu Galati le Efesa kai thim. Ei ruang dah Galati le Efesa kai thim tiah cun Biakam Thar vialte i a biapi a biapi cemmi cauk cu Galati le Efesa le Rome hi si. A piangthar lomi ca le zumtu nun ah Rome ah hin sualnak le Bawipa vel le khamhnak kan hmuh. Ti ah hin nawlbia le Pathian velngeihnak kong kan hmuh. Tuahsernak i khamh kan si lonak kong kha Galati ah hin a fiang bik cem. Efesa ah hin Khrihfami kan dirhmun thluachuah kan hei hmuh khawh ning tu zan i kan chairman pa nih a relmi te hna kha Jesuh Khrih chungah van thluachuah vialte a hmu dihmi kan si. Kannih piangthar pawl cu vawlei ser hlanpi khan amah ta si dingin Jesuh ah thim cangmi kan si caah thianghlim tein kan um awk a si tiah piangthar nun le Khrihfabu nun kong kha Efesa kong ah rum tuk an chim caah tutan ah hin Efesa le Galati siseh tiah kan i thim i kan kal i tu hi Khrihfabu paruk ah Pathian bia kan chim i Khrihfabu paruk cu voi sawm a fawinak cun Bawipa ni paoh ah hin ka thimmi cauk khan ka pial i cauk dang ka chim. Bawipa ni paohpaoh ah hin Pathian biak timi a umnak sermon tu kha ka pet i ka chim. Cuti lo paoh ahcun kan chimmi kha ka chim i atu tiang a tlangpi in voi 40 hrawnghrang Pathian bia kan chim i nanmah sin hin cun a donghnak program si hnga i atu khoika dah kan phak tiah cun Efesa dal nga kan phan. Efesa dal nga kan phan i tuzan cu Efesa dal nga ka vun chim lai i Efesa dal nga ka chim duh hnu in dal khat te a tang i dal khat te hi ka zumhnak ah voi hnih hrawng ah ka chim lai i tuzan dal nga chung hin voi khat, dal ruk chung hin voi hnih ka chim lai i Efesa chung hin voi thum ka chim lai i a tangmi zan hnih hi Pathian nih lam a kan hruai sile ka duhmi sermon kha zan hnih te lawng a si caah cauk thim awk a tlak ti lo i nan ca ṭha lai ka timi sermon mino vialte ca ṭha lai ka timi pahnih kha kan vun tantak te hna lai i cuticun kan program kha va dong te seh ti kha kan thlacamnak a si. I biahmang khi bia cu hram a ngei, dong a ngei peng i biahram le biadong ai peh lonak zong tampi um lai nain zei khom hmanh silo Khrihfabu pasarih hi pakhat khan khan kan in ruah hna i a hlan i kan chimmi khan nan va ngaih lo zongah khan a ngai bantuk khan kan hei in ruah hna te khan kan pe khi va si seh law Bible cai kenmi kan um siah cun Efesa dal nga caang 20 le caang hnihnak in caang 30 le caang thumnak tiang tuzaan hi hrawmh kan duhmi hna si. Efesa dal nga caang 30 le cun pakhat te hrawmh kan duhmi hna cu phone nan ngeih a si siah cun phone nan ngeih cu si lo i phone nan ngeih dih ko i na phone ah khan Hakha Bible Thiang ti khan app khan na rak kawl lai i Hakha Bible Thiang na ti lai mah khan khi mei cauk te le mei ceu te khi chuak lai. I mah kha te kha rak download ve law tuzarh phung ka chim chung tal ah khan na phone khan kan i zul dawi kho lai. Atu na hmanmi le ka rel laimi kha tampi ai lo lai lo. Zei Bible ca dah rel hnga na ti sual lo na hnga ding ca khan Hakha Bible Thiang ti kha download na tuah lai i Genesis cun phungthluk bia Salm Biakam Thar vialte kha um lai i a caan caan i zoh hna na duh sual ah Siahcun Bible ca ka van rel hmanh lai Efesa dal nga caang 20 le caang hnihnak in zahan hi zahan kha khoikan dah ka chim tiah cun caang 18 nak in caang 20 le caang nganak tiang ka chim zan kha caang 20 le caang nganak tiang ka chim tuzan hi caang 20 le caang hnih in caang 30 nak tiang 30 le caang thumnak tiang chim ding hi ka thlacamnak si ka van rel hmanh lai. Nupi le hna Bawipa nawl nan ngaih bantukin nanmah le nan vale nawl kha ngai hna u. Zeicahtiah Khrih cu Khrihfabu i a lu le a pum khamhtu a si bantukin va cu nupi i a lu kha a si. Cucaah Khrihfabu nih Khrih nawl a ngaih bantukin nupi le hna zei thil paoh ah nanmah nan, nanmah nan vale nawl kha zei thil paoh ah nanmah le nan vale nawl kha nan ngaih hna awk a si. Vale hna, Khrih nih Khrihfabu a dawt i Khrihfabu caah aa pek bantukin nan nupile kha daw hna u. Cucu amah nih Khrihfabu kha ti i ṭawl bantukin a bia in a ṭawl i a thianternak hnga le Khrihfabu cu Khrih nih amah sin lila ah sunparnak he dotlak lonak le sawngkornak te hna bantuk thil zeihmanh um loin thiang tein le soi awk um loin a pekchanh nakhnga caah a si. Cucaah vale hna, cucaah vale nih anmah le an nupile hna kha anmah an pum an i dawt bantukin an dawt hna awk a si. Ahohmanh a nupi a daw Ahohmanh a nupi a dawmi cu amah le amah aa daw, amah le amah aa dawt a si ko. Zeitintiah ahohmanh amah le a taksa kha a huami an um lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih Khrihfabu kha a cawm i a zohkhenh bantukin a taksa kha a cawm i a zohkhenh. Zeicahtiah kannih cu a pum ṭengnge a titsa le a ruh kan si. Cucaah pa nih a nu le a pa kha a kaltak hna lai i a nupi sinah aa fonh lai. Cun pahnih cu pumkhat ah an cang lai. Hihi theih a har ngaingaimi biathli a si. Sihmanhsehlaw Khrih le Khrihfabu kong kha ka chimmi cu a si. Zeikhom hmanh va sisehlaw ahopaoh nih amah le amah aa dawt bantukin a nupi kha a dawt awk a si i nupi zong nih a va kha a upat hrimhrim ve awk a si. Cathiang thluachuah petu kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Tuzaan i Pathian bia hrawmh kan duhmi hna hi innchungkhar khar kong si loin Khrih nih Khrihfabu a dawt ning kong hi innchungkhar khar sining in cuanh ding khi tuzaan ah hrawmh kan duhmi hna si. A tlangtar ka duhmi cu let's feel the hearts of Christ through our family. Kan innchungkhar khar sining in Jesuh Khrih thinlung hi dap tuah hna usih. Let's feel the feeling of Christ through our family. Kan innchungkhar khar nu le va kan i pehtlaih ning hin Jesuh Khrih khansachet feeling hi dap ve tu anau si ti hi tuzan ah hrawmh kan duhmi hna si. Ei thlacamnak ka vun ngeih hlan ah bia pakhat te hrawmh kan duhmi hna cu biakinn kan ratmi hi zei ruah dah kan rat ahcun Pathian biak le Pathian thangṭhat ah kan ra. Pathian biak biak ti cu Hebrew holh in shakho ti si. Thangṭhat ti cu yada ti si. Thangṭhat ti cu yada ti si. Yada ti cu a sullam taktak na zoh si cun kuthler ti khi yada ti si. Pathian thangṭhat praising God Pathian ka thangṭhat ti cu Pathian sinah ka kut ka hler ti khan ai lo. Yada ti cu kut hler ti khi si. Mah cun Pentecostal pawl hi kan soiselnak hna tampi um ve. An ṭhawnnak zong um, an aa chet zong um. Baptist zong kan ṭhawnnak um, kan aa chet um. Bu kip nih hin aa ne aa ta chet kan ngei dih. A perfect mi Khrihfabu khoika hmanh a um lo. Pakhat pa cu member ai ṭhial lengmang ti si i Pastor pa kha a hal i khoika member ah dah ka lu ah ṭhat hnga? Soi awk um bak lomi Khrihfabu ka kawl cuahmah i tu hi khoika bu ka lu ah dah ṭhat hnga? Soisel awk um bak lomi bu ka kawl ee ruahnak la ka pe to law tiah pastor pa kha ti. Pastor pa na lehmi cu perfect church na hmuh sual si ahcun va lut hlah law ti. Perfect church simi soi awk um lomi Khrihfabu na hmuh ahcun mah khan member va si hlah. Na si sual si ahcun nangmah nih khan na hrawh lai ee ti. Sullam cu vawlei cungah hin perfect church timi pakhat hmanh um lo. Cucaah cun soiselnak um tikah hin na ngaihchia duh hlah, na ngaihchia hlah. An kan soi zongah hin a si tak dara tiah ti. Baptist zong an kan soi tikah aw mithi an kan ti tikah ya kan thi tak dara check ding si. Pentecostal pawl nan kal ning hi hlim le lam lawng an kan ti si le aw si tak dara hlim le lam lawng ah kan ti maw tiah i ti i check cio ding si. Khuazei Khrihfabu hmanh perfect church um lo. I tuzan ah ka vun ṭawh tak duhmi cu Pentecostal pawl hi aa nih chet tampi um tiah kan ti tawn hna lakah an aa ta chet cu thangṭhat te hna an hi kuthler an rak hmang cu an rak kan khanh deuh. Kan i Baptist cingla rualchan deuh pawl hi thawngkher khor bakin kan zak he a kau bakin kau kan duh lo khoi maw ka pungsan rawk lai ti maw kan phan maw ka bawngbi chung nawh ka bawngbi chung i angki ka nawhmi a poih lai ti maw kan phan maw cawlcangh bak kan duh lo hla kan sak zong ah hin khi a cawl sual lai ti bang tu khin hla kan sak caan a um. Cucaah yada ti cu kuthler a si. Yada ti cu to praise thangthat ti cu kuthler tiin a rami si ti kha na vun philh lai lo i a herh caan ahcun kuthler hna hi run hmang tawn ve ko. Amen. Amen. Kuthler hi Pentecostal ta a si hlei lo. Zumtu a simi paohpaoh nih Pathian thangṭhatnak si. Nan hngalh ko cu teh bawi an tlun i kan don tikah zian na kut na zo. Bawi an hung tlung i bawi an tlun tikah kan zei dih kan kut in tata tin kan piah dih kha. Kan upatmi min ta mi min ta silo sile vawlei lei bawi min ngei min rat tikah kan kut kan hler dih. Kuthler nih a langhtermi hi thangṭhatnak le conglawmhnak le upatnak langhternak si cu kan zatein kan hman ko nain biakinn tu ah hin hei kan nih cu kuthler cu kan tei kha chia ti phun khan kan um lo ding kha hmailei ah tlawmpal te flexible deuh zong khan nan van um pah ding kha thazaang pek kan duh hna. Cucaah kan awk lai ka vun thlir ta hna seh yada ka timi kha kha ka hnu le nan min ka zul ta lai. Jehovah Pathian lawng lawng hi ka Pathian a si. Fapa ngeihchun te kha a ka pek i a ka khamh. Ka chungah thlarau in khua a sa i cu thlarau cun amah cu ka biak. Kan kut kan ṭhum hna, thlacamnak ka ngei ta lai. Hallelujah dawtu Pathian velngeitu Bawipa na min thangṭha ko seh. Tutan nika Malay ram i program na kan suai piakmi chungah a donghnak bik Khrihfabu he sunglawi te na kan tontertu ka pa na min thangṭha ko seh. Damnak a kan petu chunzan program a kan ngeih piaktu le caan ṭha sunglawi a kan petu Pathian na min thangṭha ko seh. Tuzan sardang i ummi na mithiang hna he na bian kan i hawikomhnak ah biachimtu Pathian na si ṭhan lai cah kan i lawm tuk. Nangmah nih bia kan ruah ṭhan law theihter na kan duhmi rak kan theihter law na bia kan theihnak in Bawipa kan kong ah lungfahnak na ngeihmi le na kan dawtnak thinlung vialte kan in dah piak kho i cuticun Bawipa nangmah duhning tein na nupi a simi Khrihfabu nih kar hlan zia kan thiam khawh nakhnga biathli kan theihter law bia kan ruah ṭhan ko. Kan in biak, kan in lawmh, kan in thangṭhat. Lawmhnak he na sinah thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Hitin ka bia ka van thok lai i ka tlangtar he ai kaihmi khan ka van thok lai. Tuzan in ka tlangtar cu let's feel the feeling of Christ through our family. Pathian nih Jesuh nih khansa chet a ngeihmi thinlung hi kan innchungkhar khar sining in dap tuah hna usih ti khi si. Zeiruangah dap tuah hna usih ka ti tiah cun Jesuh i a khansa chet hi piangthar vialte nih kan thei lo. Zeitluk in dah a kan dawt zong kan thei lo. Cun kan va tluk kan va ril sual tikah zeitluk in dah Jesuh a lung a fah ti hi kan khansa thiam hrimhrim lo. Cu kan khansa thiam lo caah Paul nih Efesa khuami hna ca kuat tik hna in Jesuh nih Khrihfabu a zoh ning hi le pa vialte nih nan nupi nan zoh ning hi le Khrihfabu nih Jesuh a zoh ning le nupi le nih kan va le kan zoh ning hi ai khat dawkaw. Jesuh kong hi nan fiang hrimhrim lo. Jesuh kong hi nan fian khawh nakhnga ding caah chungkhar kong biathli kan ruah hna lai i chungkhar kong ka vun chimnak khan Jesuh thinlung dah khawh i zuam u law Efesa khualipi khua nan saknak ah hin cawlcang zia mirum hna lakah sualnak lakah a lut a chuakmi nan si lio caan ah cawlcang zia nan thiam lai tiah a ti hna i Jesuh khan sachet kawlholh ka chim siah cun Jesuh i Khrihfabu cung i a ngeihmi khan sachet hi Khrihfabu nih kan hngal hrimhrim lo i kan duh paoh in khua kan sakmi kongah Paul a lung a fahnak in Khrihfabu kong a ṭialnak ah hin a hmanmi cu innchungkhar khar kong hi a si. Vawlei ah fak bak lai te ka ruahmi cu tuanbia zongah tampi a um lai nain tuanbia ṭok lo khan hitin ka vun chim ko lai. Nuva khua kan sa hna i nuva khua kan sa hna i kan nupi le nih kan dawt bak ko hna nain kan dawtnak hna an theih lo si ahcun kan feeling kha kan lungkil ne kha an kan fian piak lo ahcun cucu pa ca cun a fak bik bak si lai. Cu bantuk ve ṭhiamṭhiam in kan nupi le nih nan kan dawt ko bu, nan kan upat ko bu i upat lo le zei rel lo i kan khansa peng a si siah cun kan lung a fak peng lai. Kan ruak cungah nan kan ṭah te hnga dingmi cu ka ṭa kan dawt tuk hi na rak ka hngal lo i hi tluk kan dawt hi na rak ka hngal lo i daw lo in na rak ka ruah pengmi hi tiah kan ruak cungah chim ding lawng khi tangmi ka si. Minung pakhat le pakhat kan duh tukmi cu ka khan sa chiat hi ka theih piak seh ti ka si. Ka khan sa chiat ka feeling you need to understand my feeling ka khan sa chiat hi na ka theih piak awk si. Nu le van ka chim sa cun kan nu ka khan sa chiat na thei lo a leih na thei lo kan dawt ning hi a leih na thei lo restaurant kan kal piak lawng kan kalpi lo lawng ah dawt ah na rel restaurant kan kalpi lo ah dawt lo in a ka ruahmi hi a hmaan lo tiah tahchunhnak ah ka feeling a khan sa khawh lo le ka thinlung ummi a ruah khawh lo le a tabo paoh lo cun pa ca cun lungfak bak a si nupi le ca zong lungfak bak si. Cu bantuk cun Jesuh Khrih nih Khrihfabu kong a zoh tikah Khrihfabu cung a ngeihmi thinlung put hi Khrihfabu nih kan khan sa piak khawh lo tikah Jesuh a lung a fak tuk i a lung kan fahter ning a khi a ṭum deuh nakhnga ding caah Jesuh Khrih thinlung put kha kan hun dah thiam nakhnga ding caah nu le va kong in Paul nih Efesa kong a ṭialmi si. I Bible na rel tikah hin a caan ahcun Jew mi contact in Bible ca rel a hauh caan tampi um. Jew mi contact ka ti duhmi cu Israel mi contact khan Bible ca rel a hau. E hika hin Efesa dal nganak ah Paul nih a timi cu nu le va kong a chim. Nu le va kong a chim i pa nih a nupi cu macun a ti awk si, nu nih macun a ti awk si ti kha a chim. I hi nuva kong a chimmi hi nuva kong kherkhernak nakin a chim duhmi cu Khrih le Khrihfabu kong si. Amen. Amen. Nu nih nan nupi, nu nih nan vale nan upat hna lai a timi hi a chim duhmi cu Khrihfabu nih nan va simi Jesuh nan upat lai tinak ca nuva kong kha chim. Nuva kong a chimnak cu vawlei cungah nuva in khua a sami lawngte kan si caah nuva kong kha cu kan tabo paoh tuk vawlei thil a si caah nupi a ngeimi nih nupi la kong kan tabo paoh dih va a ngeimi nih va la kong kan tabo paoh dih sinain Jesuh kan va mi cu kan hmuh bal lo caah a thinlung dah kha a har tuk. Jesuh kan hmuh bal lomi kan va a simi a thinlung kan dah khawh nakhnga ding caah vawlei ah ummi nu le va pehtlaihnak kong kha a vun cawnpiak i pa nih ma cun a ti bantukin dawkaw Jesuh nih a nupi simi Khrihfabu a dawt ve cu nu nih a va kha ma cun a ti awk a si bantukin dawkaw Khrihfabu nih a va Jesuh kha a ti awk a si cu tiah a ti. Jesuh le Khrihfabu kan i peh ning kong hi kan fian khawh nakhnga ding caah Paul nih nu le va a hman. Cucaah nu le va kong thi ka chim lai tikah hi kanmah khuasak tintuknak nu le va kong kha si loin Jesuh le Khrihfabu kong a si lai ti kha na vun fian dingah biahmaisa vun chim ka duhmi si. I Israel mi nih hin an i ham tikah nuva nih ham tikah hin tahchunhnak ah pa pakhat nih nu a ham ah khin an i ham dih bak khin nuva tluk in khing chiah a si cang. Vanchiat ah kannih Laimi cu Malay in parcel nan kan cah i Laitlang lei ah har le fe tein phaisa nan vun kan kuat i arsa kan thah, puai kan tuah. Pa cu Malay ah um kan vun kuat i nu cu kan vun kuat i Malay airport ah khan nan va don i a vun zoh tikah hmanthlak lawng le video call lawng i zoh kan ti cu hmanthlak chung le video call kha ai dang tuk ai. Airport bak khan kheuh ai timi inn tiang ai kheuh i khuasa kho ti lomi kan um. E, Lai lei nih nan kong kan in ceihmi hna cu aw ham tiang lawng si ko i puai kan tuahmi cu ti awk dah ṭha a dih ve cang ko i vei a taktak in an um lem lo i a poi lo tiah nu le pa nih khin silnalnak bia kan chim tawn. Kan i Laimi ahcun kan fanu le kha pa salan in kan cah piak i puai kan tuah ka khin puai kan tuah dih nan nan um ṭi taktak lo nuva nan si lo nan i ṭhen ṭhan si ahcun kannih Lai phung ahcun a poi lo kan ti hmunkhat le man um lo ṭhen ṭha deuh si tiah kan ti sinain Israel phung ahcun kan si lo pa nih nu a ham cang hnu ahcun nuva si tluk bak te khan khing a ngei nu nih pa nih nu a ham cang hnu i a kirtak le a let si ahcun nu kha a ban bak in daw hau leng ah lung in cheh i thilak in thah ding si. Cucaah Israel mi hna nih an phung kha nuva kong ka chim lai tikah an vun philh lo ding ka duh i nu le va nih ham tikah an i um rih lo nain pumkhat sinak an ngeih rih lo zongah na hammi kha na va tiah kawh si. Na ham cangmi nu kha an hamtu pa kha na va ti kawh si. Na hammi nu kha na nupi tiah kawh si. Kannih ahcun kan i ham zongah kan i um hlan lo cu nan pa te kan i lo khui khi dah nan pa ding cu si kan ti sakaloma ho dah nan nu ding cu si tiah ding kha kan the a sullam cu nuva nan si lo tinak khi si sinain Israel ahcun an i ham cang hnu hnu ahcun khui nan pa khui nan nu te kawh bak si nuva tluk bakin khing ngei i let zong a ngah ti lo ti kha Jew mi hna nupi ṭhit le va ngeih kong i an background le an phung kha hmasa bik ah hrawmh kan duhmi hna a si. I cucaah kannih Khrihfabu vialte hi Jesuh i an nupi kan si. Pa zong Jesuh nupi, nu zong Jesuh nupi. A piangtharmi paohpaoh hi Jesuh i a nupi kan si. Na duh sile a mo kan si. Jesuh he cun a takin mingala sawngpuai tuah cu biaphuan dal hlei kuanak ah khin vawlei harsatnak tampi a tlun lio caan ah van ah khin tuufa nupi ṭhit puai um lai tiah ti kha nan rel man maw rel bal lo cu ka hngal lo i a rel bal lomi nih cun nan rel lai lo nain nan rel bal lo sile kan vun chimh hna i Biathlam dal 19 na rel si ahcun tuufa nupi ṭhitnak um lai a ti. Cu tuufa nupi ṭhitnak a um lai timi cu piangthar vialte le Jesuh a tak in i ton lainak puai khi si. Mah cun sawmmi tampi an um te lai i cu sawmmi pawl cu biakam hlun i zumtu pawl kha mingala sawng puai i sawm dingmi va ngei hnga dingmi cu Khrihfabu chung i ummi piangthar vialte hi Jesuh i a mo thiang cu kan si. Zong Jesuh nupi, nu zong Jesuh nupi kan si ti kha nan vun fian ding kha biahmaisa biafang tete kha vun phoih tak ka duhmi si. Cucaah nihin ah hin na vun pian thar bak ahcun aho nupi ah dah nai can cun Jesuh nupi ah nai cang. Cun thawngṭha chimtu hi mi zeidah kan si ti cun Jesuh ca i nupi kawl kan si. Silo sile Jesuh ca i khi nungak a sahtu tlangval nih nungak a kawl tikah a caan ahcun nungak direct te kan duh ti kha zeitluk i paṭhawng zong nih an chei bak lo. Hi zong nih na tlanval lio ah chei theng lai lo hi a rak ṭhawng pah ko lai nain man tuk paṭhawng ko hi nu an rak ṭih cu zeitluk i balan ṭhat zong ah khan nu hi rak ṭih si ko lo ma na ngam lai lo e hodah ho hman hau da cun lamkaltu hmanh amah khi susui khi ka uar tuk tiah va ka ti piak te ka ngam lo va ti ko cu kan ti khan kan fial hna susui kha ani nih kan uar tiah lamkaltu kan thlah hna bantukin pakhat le pakhat pa le nu lakar ah dawtnak hri a zam tu kan ngeih bantukin kan i thawngṭha chimtu hi zumtu zumlotu le Jesuh lakar i dawtnak hri a pehtlaihtertu khi kan si. Cu tuanbia le background hmang cun innchungkhar khar kong in Jesuh Khrih thinlung vun dap hna usih Bible ca a hram thawk i hrawmh kan duhmi hna cu caang 20 le caang nga nakin ka thawk lai. Na Bible ca kha run zoh hmanh law caang 20 le caang nga nak ah vale hna Khrih nih Khrihfabu kha a dawt i a nunnak kha Khrihfabu ca i a pek bantukin nan nupi le kha daw hna u law ti. Vale vialte hna nan nupi le kha daw cikcek hna u ti. I vale nih kan ṭuanvo vialte lak i a ngan cemmi kan lungput cu nupi le dawt hi si. Cu vale nih nupi le kan dawtnak kha cu nih a hun langhtermi cu Jesuh nih zeitluk in dah Khrihfabu a kan dawt ti a langhter. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Uh, ai ummi hi a tam deuh cu ai duhmi le ai dawmi lawngte kan si. Pathian nih nupi ṭha te pakhat a ka pek i kan nu hi kum thum bak ka hngahmi si. A duh zong ka duh, a dawt zong ka dawt. Zeitin dah kan rak i theih ti cun video kan rak i zeihnak in Carson le Laura kan i zeihnak in zatlan kan i zeihnak khan ai theimi kan si. Innpa te cu kan si nain anih hi fanu fangkhat si khuasa kho an si. Kannih hi kei pastor fa ka si sifak ka si tikah bawa cu nungak le tlangval khuasak ning ai niam sang tuk tikah khin ka rak ngamhmi khi si lo. Sinain Mawngbi zun khat te he ka rak vak lengmang ko nain ka thinlung kha rak hmuh ve ziar i mah pa hi atu ahcun a sifak nain Pathian a ṭihmi si. A ka dawt bak lai ti kha a rak hmuh ve cu. A rak hmuh ve. Kei nih a umtu ka zau i a pum le rual a muisam tu cu kei he cun tahchuan rom lo kei kei ka ca cun ai dawh tukmi ka si. E ai dawh le dawh lo nak nak khan ka rak uar tukmi cu a pa hi a rak zapi lo a pa hi a kalnak kip ah hin a rak kalpimi nungak si caah aw pi lo ahcun kei zong hi ko pat tikah a ka zahpi ve te lai lo ka ti ma ka kha mah ruang ti bak ah khan ka rak duh hlei ce nak ka si. Kan vun i duh i kan vun i duh hnu khan cun Amah hi a zungzal khan hmu ning ti ka duh. A sinah um peng ning ti ka duh. Oh, nan si cio ma nan nih? A duh khi a fak ti khi kan thinlung khi a fak he a si ma. Ma cu cu ti zong si lo, rawl zong si lo. Ma cu a duh bak khan ka duh. Ka duh ṭung Ka ṭih ṭung khan nurse a va kai i nurse a va kai i kum thum kai i kei cu Hakha ka um i Ui ka lung a len tukmi cu Zion te hna khin Siaza Ṭhio a thi cangmi Siaza Ṭhio he khan crusade kan rak tuah ṭi. Kei kha mino an nih kho pa. Laksawng an rak kan pekmi kha kai ṭial i zanga eh zanga thonga Zion Khrihfabu nih thonga laksawng an rak ka pek. Eh, atu cun nan nih khi chuak lai nain a hlan lio ahcun thong nga cu kan nih hna pawl ca cun rak hmuh har tuk ding khi si. Crusade caan Khrihfabu nganpi sung um cu cu Khrihfabu fate hna cun zeizat khi dik vun sawh rih law zarhkhat thawngṭha kan chim ah laksawng an rak kan langhtermi kha ka sifahnak kong ka vun langhter bia ka si. Thong nga an rak ka pekmi kha dari ka zo ka vun hmuh i Ma cucu ka ngeihchun te cun crusade ka vun tuah laksawng ka vun ngeih khan changreu kai cawk i changreu bu te Falam a um cu mu Hakha khan hmanlung kai ci ti Falam lan sung khin ka hngah a rung ve sabuti vuai tein ka dang sa ka dang changreu mungpung te cu ka pek dak hung ṭin kei hmaithla khan crusade ka va tuah i mungpung cawknak ka ngeih khan mungpung te cu kai cawk i sabuti ka va dang ṭhan. Falam ahcun ka va leng cu. Mah cu an nungak chung vialte hi voikhat zong ah ka dang bal lo. Atu bia ka chuah bia ka chuah ah ka tuan nang na ṭia lo mah cun ni cu a ting ting in a tawng cang min si. Phaisa ka duh paoh rak tawng mi mah lio ah kei ka ca thong hnih thong thum a rak har ning a mak taktak sinain ka rak duh tuk nuam hi ka rak ti tuk. Mi nih an bawmh lai ti ka phang tuk. Mi bawmhter ka duh bak lo. Mi nih thil an pek lai ti zong ka duh lo. Ka dawt bak ca khan si. Ka vun hna ka vun hna ni caan cu hung neih thluahmah. Kum khat hnu kum khat cu hung neih thluahmah khan cun maw kan i te ka thin hi maw a hmaan ti lo. Kan vun i um nik kan vun hal. Kan vun hal le kha cu ni cu thla can rak lai ti ka vun hal i a phi chuah lai kha nan ve ka u ka rak hal ta cu nanmah khua ka u hi mu siamang al khi ka u mithi mang al kha ka u si cu ka u upa bik i pasal si siamang al nih khan mung hal i sinpi kha a ṭha ko kho khan si ṭha ko kho ti pin khan ṭha ko kho ti le ma khan lo diam a tlung khan a ṭha ko kho ti kha ka hrilhfiah lengmang. Ai nuamh ning i khuaruahhar ka si. Puai cu kan vun tuah i hmunkhat i ai kannih cu misifak an si caah a hun le cang ka te khan bengte khei put i dum ah khin kannih cu mairun lawng kan nei cu dum ah khin mairun te cu sik i thlalawng te cun ka zoh i a hung ko ti mairun te kha kawl i catani te la ve kha kan in a cun a phawmh i kai lawm ning i khuaruahhar si. Dawtmi bak le duhmi he hmunkhat i khua van sak taktak vawlei ah hin ka bo ah ka tonmi lakah vawlei thil hi a sunglawi bik cemmi cu duh bakmi nungak he hmunkhat um ti cu zei he man ta chun ding si lo nuam bik si. Amen. Va ngei rih lomi hna mah kha bantuk bo ah nan ton lo ding hi a ngah bak lomi si. Kan hnulei kha Macau ah kan va kal i nu lawng tein si ni zang a hrawng si nu lawng te va kan pa 20 30 an um i hnar cheu va ngei cia lawng tein si. Kan nu lungre thei tuk i Macau ummi vialte hna va nan tong lai lo ti ka phang tuk ee. Phaisa nan ti nak ah va lo nan tar lai ti ka phang tuk tiah bia zong a cah hna. I bua ah hin thlarau lei si loin vawlei kan bua a nuam bakmi cu a fel bakmi duh a nung bakmi nu le va kan i ton hi cu Pathian thluachuah vialte lak ah sunglawi bik. Kan nu nih a ka timi cu khah kei cu na ka cawm kho lai maw ka ti. Ah, cawm kho kai zuam le pa pei ka si cu ka ti. Na ka si lai maw ka ti. A si hlah, zeitin kan sik lai? Na ka rak lai maw ti ka dawt ti. Saram si lo, zeitin kan rak lai? Kan rak sian lai ka ti. Sik lo ding bak, rak lo ding bak khan bia rak ka dil dih. Kan i um lai i thil ka su lai lo ti. Na na ka ṭhi duh lai ma ti. Thil suk caan hrim na ngei lai lo ka ti. Rawl zong ka chuang bal lo, rawl ka chuang lai lo ti. Na ka duh lai maw ti. Ai zai far le tampi ka ngei hna ka far le nih rawl an chuang. Nang cu a hmin cia bak na ei lai ka ti. Nau kan ngeih te tikah nau um zong ka huam lai lo na ka ṭhi lai maw ti. Ai ze ka tu le ka fa tampi kan fa a cu bak kan ni cu lai tiah ka ti. Zeihmanh ka tuah lai lo kan i um lai i nan inn bak ah hin ka ṭhu bak lai zeihmanh ka tuah lai lo na ka duh lai maw tiah ti. Duh bak rianṭuan ding ah kan ṭhi lo duh lomi tuahtu ding kan ṭhi lo kan duh kan dawt ca kan ṭhi. Biatak maw biatak a hung kai ciammam i a fel ning tu le rawl chuan a thiam ning tu hi cu Malay ka rat tu hi ka der deuh hi inn ko mah cun kan nu rawl chuannak hi ka duh deuh mi rawl pakhat hmanh um lo a rak let ning cu a ka duh taktak hnga maw ti kha a rak ka san ko cu a ka duh taktak hnga maw thil suk lo hmun phiak lo zeihmanh tuah lo bak in a ka duh taktak maw ti khi a rak ka sannak si. Kei zong cu ka rak hrut tuk ve lo i mah te khan um lai lo ti kha ka hngalh dih ve i khua kan hung sa. Kan nu hi ka dawt i ka biakam bantukin ka uk khi a vung hran deuh hmanh ah hin na biakam philh hlah a ti. Awkhi sang deuh zong atu tiang ka chawn lo. A san bik ah dawte rawl kan ei lai. Khan ah ka than deuh hmanh ah hin vei a hlan ahcun ka dawt a min hi Tracy si ka dawt te tiah ka ti atu cu ka hmui hniang tiah ka thlen. Ka duh paoh ka thlen rih atu zong a herh ahcun ka thlen rih lai. Kan nupi le cu dawt bak ding a si. Dawt bak ding a si. Cu tluk i ka dawtmi cu a ka khansa piak khawh lo ahcun hlingchunhnak na fak deuh. Keimah nih ka nupi ka dawtmi nakin a let tam tuk in Jesuh nih a nupi simi Khrihfabu a kan dawt. Hallelujah. Hallelujah. Ka nupi nih kan um lai ka dawt lio ah hin san ka tlai bak lo. Inn zong ka phiak lai lo. A sining ahcun nupi ṭhit lai inn ka phiak lai lo a timi cu ṭhit phung si lo. Rawl ka chuang lo a timi cu ṭhit phung zong si lo. Sinain anih cu a fim caah rak ka san i rawl ka chuang lai lo, inn ka phiak lai lo, thil ka suai, zeihmanh ka tuah lai lo, na ka duh maw tiah a ka tinak a ruang cu a ka duh taktak maw ti kha a rak ka sannak ka si. Pathian nih Khrihfabu a kan dawt tikah hin Khrihfabu a nupi kan si. A nupi kan si. Jesuh caan santlaihnak kan ngei lo. Kan ngeih lo bu hin a kan dawt tuk. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Vawlei cung i ai hmiah lo cemmi the most unbalanced relationship ai hmiah bak lomi ai pehtlaimi cu Jesuh le a Khrihfabu hi kan si. Jesuh nih ai kan dawt ning, kannih nih a kan dawt ning, kan tabaw a pauh lo ning, sawng ah kan set lo ning, Jesuh hi a lung kan fahter tuknak tampi lak a lung kan fahter mi cu a dawt a kan dawt ning kan khansa thiam piak lomi hi a lung a fah tuk tawnnak a si ti tuzan ah hrawmh kan duhmi hna si. Vale nih nan nupi le nan dawt bantuk hin dawkaw Jesuh nih zumtu vialte Khrihfabu an dawt hna cu tiah ti. Tuzan ah hin va ngeimi lawng nupi ṭhi le va ngei tampi nan um. Nupi a ṭhimi vialte nih zeitluk in dah nan nupi le nan dawt hna? Nan nupi le nan dawtnak nak khin Jesuh nih an dawt deuh ti hi nihin ni tiang kan ruah lomi a poi taktak si. I minung kan si caah Jesuh cu kan hmu bal lo i bia lawng kan theih caah Jesuh nih a kan dawt ning kan khansa kho lo. Kan khansa khawh lo caah khan kan nupi le kan dawt ning tal khan khansa deuh hna seh tiah a ti caah Paul nih innchungkhar khar khuasak ning kha tahchunhnak ah a lak i Jesuh le Khrihfabu pehtlaihnak fianternak a hmanmi si. Amen. Cucaah vale nih kan nupi le kan dawt bak hna bantukin Jesuh nih Khrihfabu a dawt ve. Minung le minung kan i dawtnak hmanh hi cutluk in kan i daw si kaw. Jesuh chin nih cun a kan dawt tuknak khan a nunnak pek tiangin a kan dawt ee ti. Kan nu laksawng ka pek tawn ah hin. Ka nganfahnak zeihmanh ka thei lo. Ka di in zong ka thei lo. A tu zong ka zoh lo. A karh zong ka zoh lo. Changreu ka va put tawn ah hin amah zong nih hnua tete khan tawn mi cu mungpung cu ka va put lengmang cu mungpung a bial mi tete ai dawh tuk mi khi makha a chung ai dih khin a hawile nih khin a bu kha ni cu tutan cu keimah bu ka si lai khi ṭhim le ṭukṭak chiahnak khin a ṭha ngai cu a tutan a rak put mi cu kei ka si lai tutan a rak put mi cu kei ka si lai te khan an i ti. Cu mungpung ka pekmi ka putmi ah hin a dih in ka thei lo. Kan nu ka pek i ka ṭhen i a dih phaisa ka dih tuk zeitik ah dah a ka cham ve te hnga timi a tu a karh dih in pakhat hmanh ka theih lonak cu ka dawt tukmi ka pek ah hin a dih in lungua ka thei lo a tu zong ka zoh lo. Amen. Cu bantuk cun Jesuh kan pasal a simi kan rianh tikah hin rianh hrimhrim khin rak ruah ding a si lo. Peknak kan ngeih zongah hin a tu a karh te ding pakhat hmanh rak zoh ding khi si lo. Amen. Kan i pum i thla kan cam Bawipa petu vialte hi a let 30 a let 60 a let 100 in karhter na timi khi sipuai si kha cu business tam pe si ko cu. Ai daw bak mi le ai daw bak mi thil kan i ṭhen ah ho nih dah a tu a karh a zoh tawn? Tahchunhnak ah tlangval dirhmun ka dir lai hi nungak an si le si lo cu ka hngal lo nain nungak tabaw khan ka ka ti hna. Tlangval pakhat nih thil laksawng an pe si lo nu khumvei tu tikah a tu na ka pek te lai maw an ti seh law na la lai ma ma cu bantuk tlangval laksawng cu. Ei ka ṭa kei cu mi sifak ka si a tu te he cun ka la kho lai lo ti ding ka si. Ho nih dah laksawng i pek tikah a tu a zoh bal? Cu bantuk cun kan dawt bakmi hna ca rian kan ṭuan tikah le peknak le thabatnak chim tlak lo kan ngeih tikah a ban kan thei lo. A ruang cu kan dawt tuk hna caah a si. Jesuh nih hin zeitluk in dah an dawt ti hi na khan sa khawh tawn lo a si si ahcun na nupi na dawtnak nak a let tam deuh khin Jesuh nih an dawt ti na vun philh lo ding hi tuzan a hrawmh kan duhmi si. Biakam hlun in pakhat tahchunhnak ka vun la ta hmanh lai. Biakam hlun zumtu vialte hi Jehovah nupi tiah kawh an si. Kannih hi Jesuh nupi kan si i Biakam hlun Israel zumtu vialte kha Jehovah nupi tiah kawh an si. Israel mi hna hi Jehovah Pathian a dawt tuk hna i a mit mufang bantuk bak in a chiahmi hna an si. Sinain Israel mi nih hin an daw hrimhrim lo, an phauh pian tak peng. Tahchunhnak pakhat ka chim lai i Egypt ram ah khan sal an tang kha mu. An ṭap an ai ciammam i Moses hmang khan a vun chuah hna i a chuah hna lai ah khan khuaruahhar thil pahra tuah tak. Tiin zawtnak in rai in a phunphun a donghnak bik ah hrin later fa vialte le pa upa vialte thihnak khan a donghnak bik ah khuaruahhar pahranak a tuah kha. A vun chuah hna i rili sen an vun tan i rili sen an vun tan tlawmpal ah Moses kha tlang cung a va kai nawlbia va la. Nawlbia va la i ni zeimawzat a rauh ah khin a fale vialte cu sui an rak khomh i sui cawfa an tuah i sui cawfa an ser. Nangmah hi Jehovah kan Pathian Egypt ram in a kan chuahpitu na si tiah ni tlawmpal ah khan an phohpian dih. Jehovah Pathian biatu hna cu siasal hmaiah an kun dih. An phohpian a ran khawh ning cu atu le tu an phohpian zungzal. Israel mi hna nun i a tam cemmi cu phohpian bak ka si. An phohpian tak. Jehovah Pathian khal a fel tuk, a dawt tuk hna nain a mi nih hin a dawtnak hi an thei kho bak lo. Mah ca cun pei Isaiah hmang te hna in saṭil hmanh nih a rawl petu a bawi a hngalh i kei ka mi hna nih an ka hngal lo ee ti kha saṭil tiang in a lak i Jehovah Pathian nih a dawtnak nak kong kha a hrilhfiah hna. Cu drama a pia i a hrilhfiah hna nak ah a hmanmi cu Hosea kha hman i nai cauk kan lehmi cu Hosea cu prophet a si. Prophet a si, prophet nih hin hlawhhlang nu ṭhit phung si lo. Pathian nih drama piah kha duh caah Jehovah Pathian nih a dawt tuk hna nak kha langhter a duh caah Hosea kha hlawhhlang nu Gomer va ṭhi law te a va kal i hlawhhlang cu nan hngalh bantuk pa kip he saṭil bantukin uico bantukin khua sami khi hlawhhlang cu an si. Nan zate nan theih dihmi si. Cu tluk i fih a nungmi, teikham lomi kha Pathian minung pa nih va ṭhit. Fa pakhat a ngeih piak i fa pakhat a ngeih hnu khan padang a dawi ṭhan. Va ko law tiah va kawh ṭhan. Fadang a ngeih, a ngeih, a ngeihpiak ṭhan. Fadang a ngeih dih hnu khan padang a zul ṭhan. Va ko law tiah va kawh ṭhan. A ra i fadang a ngeih ṭhan. A phoh pian tak ṭheo. Cu tluk i prophet mithiang pa nih a ṭhit i fa a ngeih bu zong cun pa kip a dawi. Cu pa kip a dawi zongah khan Hosea nih a va hlam lengmang rak kir ko law, rak kir ko law tiah a ti. Zeiruangah dah cu Hosea nih hlawhhlang nu cu ngol lo cun a va dawi a ṭhit peng i tesa phoh tak zongah Hosea nih a hlam peng tiah cun makha drama nih pi a duhmi cu maw Israel mi vialte hna hlawhhlang nu Gomer bantuk nan si. Nan ka phopian tak i tlangtang ah pa kip he tlang dang nan pom i sualnak munkip phunkip nan tuah zongah kei Jehovah nan Pathian nih kan hlaw hna lo, kan hruihlam peng hna tinak caah Hosea le a nupi kan drama a piah. Pathian minung hna Efesa zongah hin Hosea le Gomer i drama an piah bantukin innchungkhar khar hin Jesuh i Khrihfabu a dawtnak thinlung hi an dap kho deuh hnga maw tiah ti. Pa nih a nupi a dawt bantuk bak hin Jesuh nih a Khrihfabu a dawt i a dawt tuknak ah amah le amah a nunnak ai pe tinak a ruang a si. Amen. Jesuh dawtnak hi zeitluk in dah na khansa khawh ve ti tuzan ah pakhatnak ah hrawmh kan duhmi si. A pahnihnak ah na Bible ca kha van zoh hmanh law caang 20 le caang ruknak ah cucu amah nih Khrihfabu kha amah le amah kha a pum ai pek i amah le amah i pum i pek i tluk i a dawt i a nupi a dawtnak a ruang cu amah nih Jesuh nih khan Khrihfabu kha tiṭawl bantukin a bia in a ṭawl i a thianter nakhnga ding caah a si ee ti. Zeiruangah dah Jesuh nih cun a nupi a simi Khrihfabu cu a dawt tuk i a nunnak ai pek tiah cun to sanctify his wife a nupi hi thianter a duh caah a si ee ti. Hika zawn ah thianter a timi hi Mirang na zoh si cun sanctify ti na zoh lai i a hman lai. Sanctify ti cu a dang te i chiah ti si. Setting apart, set apart ti cu nu tampi lakah kan nungak lawng te nan si nan zate in nungak nan si. Cu nungak lakah cun kan nu kha ka thim i ka lak i rak kan nu ka te tiah ka ti ka kawh i keimah nupi ca kai thim a dang vialte kha kan thim hna lo i amah lawng kha kai thim kai thimmi kha sanctify ti si set apart a dang te i thleidan a dang te i chia thianter timi cu si Jesuh nih Khrihfabu a dawt tuk i a nunnak ai peknak cu a nupi hi a dang tein chiah thiang tein chiah a duh caah a si ee ti. Pa pawl nan khan sa thiam maw? Sualnak i kan tluk tikah hin Jesuh nupi kan si, kan vung phohpian ai khah khi na khan sa thiam maw ti khi hrawmh kan duhmi hna si. Pa nih kan celh lo bik hnga dingmi cu nupi le phohpian tak si. Si ko hnga lo ma? Ha? Kan nupi le nih kan phohpian tak siah cun ngaihthiam ding ahcun ha Fai hlah. Zeidang kha cu kan ngaihthiam. Phaisa kan hngalh lo nan nu le nan pa nan kuatmi kha kan in ngaihthiam hna. Phaisa cawk ding kan ti lomi nan hlohmi vialte kha kan in ngaihthiam. Zeidang kan in ngaihthiam hna sinah nan phohpian bak ahcun da ve. Phohpian cang hnu khan cun ngah lo. Kan phohpian a si siah cun an kan phohpian tak sin kan thinlung vialte hi a kuai a man dih. Malay a kalmi pa pawl a si lo si le Laitlang i chiahtakmi nu pawl tampi a tuah cung ngeimi ka si. Nan vale hi Malay an phan, nan nupi le nan fale kha inn lei nan chiahtak hna. Pa pawl cu vale cu nupi le ruah cun waya dok nan ni lin phul lakah rian nan tuan i nan nupi le nih cun phaisa cu nin cah hna thla fate kha kuat peng si inn lei nan nupi le kha dongh min an rak i cawk bek an i cawk dawr lam ah khan an vak inn pa pawl nih khan Na thil an thil ne thleng chin lengmang, ne dawh chin lengmang. Va le tu cu Malay ram ah he mi duh lo rian khan ṭuan, nupi le khan an kuat hna, an i saṭal, an makeup thuh le an hmursen si thuh cu eu tleltlul in phunphun khan ai thleng. A donghnak ah padang han phoh pian. An vun phoh pian nan theih ahcun hika Malay an pa cu rawl zong a or a lut ti lo. A tha bak hi a dih bak in a dih. A ruang cu a lung a rawh tuk tikah a kek a kuai, tha zeihmanh a nei ti lo. Cutuk cun nupi le phohpian takmi pa cu kan lung hi a keh bak in a kek i a kuai in a kuai. Na nupi kha vun i phohpian vun phohpian ter tak law zeitluk in dah na lungfa lai. Kha bantuk bak khan piangthar vialte hna sualnak kan tluk tikah na va simi Jesuh hi a thin le lung vialte ai cheu dih. Amen. A fiang maw? Mah kha kan rak thei kho lo. Kan rak khansa kho bak lo i kan khansa thiamnak hnga ding ca na nupi phongpian selaw na lung a fah bantukin na ka tluk tak tikah nan va simi Jesuh ka lung a fak ti kan fian khawh nak hnga ding caah kan tonmi innchungkhar khar bo ah khan Jesuh khansa chet kha thei kho ve u ti hi Paul nih a hrilhfiah duhmi si. Paul nih timi cu Jesuh nih a nun ai peknak in Khrihfabu kha sanctify thiang tein chiah ding ah le ṭawl ding kha ai tinh caah a nunnak a pek a ti. Pa thinlung ah hin Jesuh Khrih thisen in thianter kan si. Hebrew dal hra caang hra 14 na rel si cun fapa nih voikhat raithawinak ai peknak in a zummi paoh cu voikhat ah zalak in thianter dih kan si ti. Jesuh thisen thawngin piangthar vialte hi pa thinlung ah soi awk um ti lo bakin thiantermi ka si. Voikhat ah zalak in na thur kho ti lo. Khoi ah pa thinlung chungah voikhat ah zalak in thianter cangmi cu a zungzal caan si e ti. Hallelujah. Hallelujah. Na pianthar cang hnu cu pa thinlung ah mithiang na si zungzal ti cu Bible nih hmun kip ah chim a lok ṭha lomi biatak si. Amah belte pa thinlung ah thiangmi kha vawlei ah thiang lo. Vawlei i kan thian khawhnak hnga ding cu a bia khan duhsah tein ti ṭawl in a kan ṭawl ee ti. Pa thinlung chungah a thisen in thianter kan si. Vawlei kan nun chung hi Bible a bia nih kan nun kha duhsah tein tikholh in a kan kholh. Bible na rel peng seh cun na nun kha practical in le tuah in duhsah tein a thiang chin lengmang lai. Pa thinlung i Jesuh nih voikhat ah a thisen in a thiantermi nu mipa kha Bible a rel lengmang tikah nifate kan i kholh bantukin a bia khan i kholh ding hi Bawipa nih a kan chiahpiakmi program a si. Pathian minung hna, a caan ahcun thil hi i hrawm phung si ko. Kannih cu Laimi cu mi sifak kan si caah towel zong kan i hrawm ko. Si ko lo ma? Lai le nan um lio kha. Hlan deuh lio kha. Si ko lo ma? Towel zong kan i hrawm ko. Kan towel cawkmi kha tarang ma kan cawk maw, nak maw coffee yong dah kan cawk. Nan hngalh dih ko kha. Anak kan cawk. Zei ruang dah nak nan cawk ti a thur ai hngal sual lai kan ti. Kum hnih hman zong i a zawng ai thei lomi kan rak cawk. Kan bo ai khat dihmi kan si. Towel zong kan rak i hrawm ko. Tihang keu zong kan i hrawm ko. Laimi cu panga pahra kan ṭhut zongah tihang keu pahnih kan chim i din cio kha si ko. Puan zong kan i zawn ko. A zeiti paoh khan thil tampi i hrawm khawh a ṭhami ko. Sinain hrawm awk a ṭha lomi thil an um ve. Hrawm awk a ṭha lomi thil cu zei khi a si cun haṭawlnak te hna hi hrawmnak in hrawm lo a ṭha deuh. Amen. Haṭawlnak cu dawr an zuar i a yawng phunphun a hring he pia he sen he um i makha hohmanh an cawk hlan ah khan cun ho paoh nih va thim khawhnak nawl na ngei. Makha dawr ah khan na va kal i haṭawlnak a pia te kha na vun cawk i nangmah ca set apart, nangmah ca na thianter, nangmah ca na thleidan cang hnu hnu ahcun makha a pia te kha hohmanh nih hman phung si lo. A dang cun na hmanter ko, na hrawm ko hna le haṭawlnak te hna kha cu hrawm lo kha ṭha bik. Nei palh sual i dah mi dang ta na hman kha cu um ve ko lai nain kha cu palh si si teh tayawun tein hrawm bak lo ding ka si. Hrawm phung si lo. Voikhat cu Sianginn i rian a kan ṭuanpitu hawi a bang deuh lomi khi um i inn ah hung ṭin. Inn ah hung ṭin rawl kan vun ei i ha kha pang ah khan a yawng phunphun kha kan chiah. Yawng phunphun kha kan chiah i kan vun ei i annih kha kut ai ṭawl i hnu nawn ah khan a chuak. Kannih kha an pi ah kan kai dih. A ra i a hmur kha cin nawn. Hika hnasi pelte khi ai van nih ai ṭawl bak lai ti kha ka thei. Na nih kha ṭawlnak lo khan a ra. Ha ṭawlnak lo khan a ra mi kha si kan ha ṭawlnak tampi la khan a duhmi paoh kha va lak ko hi. A va lak ai ṭawl di kha innpi hung luh bak khan a si haw te le a hmur cin te ka zoh te um hai ṭawl di kha ka thei. Ka van au i hikan hika ha ṭawlnak chung hin na duh ahcun pakhat khat paoh hi na duhmi paoh hmang te ko tiah ka ti. Ka van au hikan hikan ha ṭawlnak phunphun kan chia ko na duhmi paoh kha hmang te ko tiah ka ti. Makhan aw atu nai zong ka pakhat ka hman ti. Kan e ka timi hi aman cang ka ti. Kan nu ka dihlak ten thleng ka ti dihlak te khan kan hlon i a thar cio kha kan i lak. E a sullam cu ha ṭawlnak kha nangmah ca in na thleidan cang hnu ahcun ahohmanh hrawm phung si lo. Nungak zong va nan ngeih hlan ahcun hopo nih len phung si ko. Mi sifak zong nih kan in leng hna lai, mirum zong nih kan in leng hna lai, aw ṭha zong nih kan in leng hna lai, aw ṭha lo zong nih kan in len hna lai. Lai lei phung cun na kan duh zong ah na ṭhut hau, na kan duh lo zong ah na ṭhut hau. Lai lei nungak len kha ka lung leng taktak aw. Makha nungak pawl nih nan duh lo bak mi hna nih zan ṭim tiang te hna kan in len mi hna kha zeitin hme nan rak khan sa ka ti. Duh zong ah len duh lo zong ah ṭhut kan len cang hnu cu ṭhut si kho. Faraon nan len sau kha ka theih tuk cu. Kan rak leng cio an rak ṭhu peng ko. Eh an kan duh ṭung lo ma kha tau an ai te an rak ṭhut mi kha ka ruah tikah Lainu hi kan phung a yin ce ngai ka ti. Van ngeih hlan poah khan cun hopoh nih len ding si ko. Nan ni khat khat cu van vung ngei chiam van ngei cang hnu khan cun len phung si ti lo. Amen. Len phung si ti lo a ruang cu tlangval pa ca kha zei a si cang thleidan a si cang. Amah ca te khan thiang tein chia ding si. Cu bantuk cun vawlei cungah hin piangthar lo kan rak si lio ah khan cun kan rak vak i kan rak tlongleng i Pathian nih amah caah a vun kan thim i thawngṭha a vun kan kawh i a thisen in a kan thim cang hnu cun va ngei nu va nga va a ngeimi nungak bantuk kan si cang caah midang nih tongh a duh ti lo. Hallelujah. Thiang tein um seh. Vale nih kan nupi le hi tawng bak hna hlah seh. Mi zong nih hnor hna hlah seh. Mi sin zongah i nuam tuk hna hlah seh ti kan duh bantuk khin Jesuh hi tawun tu ve mi si. Amen. Kan Jesuh kan va hi tawun a tu bak mi si. Kan nu hi upat deuh hin tawun tu hi hung hmang pah dengmang i makhan kai van nuam ngai. Hlan hrawng cu tawun tu hmang lo. Kei tu hi cu ani cu inn hngak peng si tikah tawun va tu awk zong khi um lo, zei ti awk zong khi um lo, inn ah um peng mi si tikah va sik awk zong khi um lo, padang he zong khan ai cawh khan um lo i a thinlung zei a si ke cu ka va hngal thlu lo nain atu tiang sik awk um lo. Hi ka no deuh hrawng hrawng cu single he kan vah zong khan a zei poi lo. Atu hrawng hin cun voi hnih single kan ei na thlen hau van deuh khan kai nua sikalo ma kha single he kan vun kal le nuam tuk kal ah khan cun khau cung hi a van te khan maka ta vun a vun ka tuah khan kai nuam a vun ka ham ah khan kai nuam ham cu dawt ruangah a si ti kha ka oh lu lo le sam lo na vun ka ham cu kai nuam va le nih nupi le kan in ham hna ning a mak tuk mi hmai zongah ka hiau ho khan ni hlah u nan duh sin kanmah sinah ni u amen mi sinah i nuam tuk hlah u sikaloma maw nan in duh si le khoika dah nuam va le sinah nuam u innchung khorkhar ah nuam tein nung u mi sin chuah le cangka te ti phih zong hi awng paoh a chuak phun um kha kan duh lo kan nah chuak amen makha bantuk khan Jesuh nih hin a kan tuk vawlei in ai nuamh tuk ah Jesuh an ah chuak ti na khansa kho lo cu na khansa khawh lo ca dawkaw Paul nih nu le va khan cu he a thlai Jesuh thinlung he dahter a kan tim cu. Amen. Zudawr in na ṭhut zongah Jesuh an ah chuak. A ruang cu zudawr cu Satan party pawl umnak le amah rianṭuannak si caah vawlei thil in ai nuamh tuk ahhin Jesuh a ngaihchia. Pathian minung hna zeitluk in Jesuh thinlung hi a dah kan rak hrilh tawn. Pa nih kan nupi le kan in ham hna bantukin Jesuh nih a Khrihfabu hi a ham ve. A celh bak lo. Zeiruang dah celh lo ti cun ani a thisen bakin a nupi a thleidanmi kan si caah vawlei he i cawhpolh zong kha a duh bak lo. Pa nih kan nupi le leng nan chuah lai i kan in kilven hna bantuk khan. Kan siapa pakhat hi amah hi 60 le kum nga si. An nupi hi kum 20 le kum hnih si. Hei tuak hmanh u, 60 le kum nga, an nupi kum 20 le kum hnih an i umnak hi kum li si cang. An rak i um ka te cun kum 18 si lai cu. Kum 18 le kum 60 ni um. An nupi hi mi dawh te si, mi hme nawn te, mi dawh te khi si. An pa zong hi pacil nawn 60 sinain ṭhawng ngaimi khi si. An nu timi cu an nu nih an pa timi cu kan pa kan inn pawng ah rianṭuannak khi kulian lek lam an pha i rianṭuannak ah hin rian ka ṭuanter ve ko um sawsawh rumro cu ka ngan zong dam ve lo hi rian ka ṭuanter ko te ti oh na ṭuan ve ko lai sinain kan veranda kan zoh lai i khi ka kan inn in a langhnak lakkar lawng rian na ṭuan lai. Kan inn i a va langh ti lonak lamel awi a pinlei zeidah a tuah ti kan hmuh lonak pinlei khan kuli na lek ti lai lo. Nikhat i thong 20 hmuh zong ka duh lo. Ka sinin um kha ka duh deuh ti. Rian cu ṭuanter an inn hmai hrawng te. An inn leng i an veranda a va langh ti lonak lam lei ah khan cun a nupi kha rianṭuan a senh lo. Zeiruangah a nupi kha dawt tuk caah khan padang nih an cawh deh le ti pa a siang lo. Cutluk cun pa nih hin kan nupi le hi thiang tein um hna seh tiah kan in ham hna. Cu bantuk cun Jesuh nih a Khrihfabu hi a kan ham ve. Amen. A kan dawt tuk i zeiti tal hmanh a kan siang lo. Vawlei thil he i cawhpolh hrimhrim ah hin Jesuh a lung a fak tuk. Na nupi nih an phoh piantak i na lung a fah lai bantukin sualnak i kan tluk tikah kan va a simi Jesuh a lung a fak ti hi atu zan tal hin khansa run thiam ve ti hrawm kan duhmi si. Amen. A pathumnak ah tanglei kha vun tolh law caang nganak kha caang 20 le caang suihnak kha Khrihfabu cu Khrih nih amah sin lila sunparnak le dotlak lonak le sawngkornak te hna bantuk thil zeihmanh um loin thiang tein le soi awk um lo tein a pekchanh nakhnga ding caah a si ee ti. A pathumnak cu Jesuh nih hin a Khrihfabu hi mingala sawngpuai ni ah amah sinah sunparnak le songkornak um lo tein chuahpi dih a kan duh. Hi background ah tuanbia ka chim cang bantukin Jesuh nih hin Khrihfabu hi a nupi si ding ah a kan ham. A kan ham nain mingala sawngpuai kan tuah rih lo. Mingla sawngpawi cu zeitik ah dah kan tuah te lai ti cun Khrihfabu hi kum thong hnih a kal cang i kum zat dik kan kal rih lai kan hngal lo. Hi tlawmpal ah hin mithiang lak a ra lai. Zumtu mithiang vialte hi van ah lak kan si lai i cu mithiang vialte hna cu Jesuh he mopuai tuah ṭi ding kan si. Cu Jesuh he mopuai kan tuah lio ah cun vawlei ah a tlung bal lomi kum si harsatnak, a hlan zong ah rak tlung bal lomi, zeitik chan hmanh a tlung bal lomi harsatnak ka vawlei cungah a tlung ciammam lai. Vawlei i ṭahhramnak, zawtnak a phunphun a um lio caan ah Jesuh le a nupi kha mopuai tuah ding kan si. Cu mopuai te tik ding ah cun mingala sawngpuai tuah te tikah a ham ciami a nupi hi sawngkornak um lo tein amah sin i sunparnak he chuahpi ding hi a duh ee ti. To present to himself. Amah sin i Ṭhitumnak puai i sawngkawrnak a timi cu takvun sawngkawr kha si loin nun sawngkawr kha a chim duhmi si. Thianghlim tein a rak ham ciami a nupi kha mingala sawng puai tuah hlan ah tlukrilhnak um lo tein puai ah chuahpi ding hi Bawipa nih an timhmi nupi le kan si hi na hngal maw? Malay Malay lawng si lo ram thumnak a rami ram hnihnak a rami khualtlawngmi pawl hi a hlan deuh ah puaisa pawl nih mun ratpi tawn hna ti si. Puaisa pawl nih mun ratpi tawn hna i a cheu nu cu puaisa lam caw ah an i cang pah tawn ti si. Puaisa lam caw nan van theih ko te. I puaisa lam caw hika i Malay ummi tlangval nih pa sel ah a hei cahmi nu thianghlim tein an pa sin a phak hlan ah lam ah khan a chun cu fun voi tampi kheu cang. Puaisa nih khan chuncaw rak hman cang. Chuncaw a hman dih hnuah a hamtu pa a pa sin a rat tikah an pa nih thei selaw zeitluk in dah a lung a fah lai. Kha bantuk khan pei kan khan sa awk si cu. Nang le kei zong Jesuh nih a kan ham mingala sawng puai ni thianghlim te i chuahpi dingah a kan ham. A lakar ah voi zeidah na phohpian hnuah mingala sawng puai a chuahpi na si lai ti hi tuzan ah hrawm kan duhmi hna si. Amen. Kan rak fiang bal lo ti. Kan rak fiang bal lo. Kan rak khansa thiam lo. Kan va a simi Jesuh lungfahnak voi zeizat dah a lung kan fahter. Hi kan Bible ca ka van lak hlan ah tahchunhnak phat ka van chim ta lai. Sianginn ah kan hawipa pakhat um i nupi ṭhi lo i ah ka duah nupi ṭhit awk na si tiah ka ti. Hodah cung ka ṭhit hnga tiah ti. Amah nu khi ṭha lai te khan kan ti. A naihniam khi kan si. Amah khi na ṭhit a ṭha hnga maw kan ti. Aw a ka duh ahcun ka duh ve ko tiah a ti. Kan vun naih hnik ah khan anih a paw ah khan nau thla thum rak um cang. Midang he khan an rak i duh cang ka ti lai cu. Midang he rak duh cangmi khan si. Rak hngal hlah usih a ka timi cu. Ucung na ka hlo deng ma. Mi fa bak pe na ka cawk tang ko e. Oh, tuah Pathian ka si ve lo e. An paw ngan lo cun zeitin he nungak ke nih cu kan dawi cawk ve lai. Ah, ka ti. Ka chim duhmi cu pa nih kan lung a fah bakmi cu nu thiang bak a si tiah ruah i rak thian hleng lo i pa pawl nih zudinnak i an nu khi na hngal ma ka tlanval lio ah papi cu ka chim ti lai lo mak ahcun mak na chim le cun vok sung nga na liam cang lai na chimtu hmanh ah khan liam lo deuh si ma khi an nu khi na hngal ma kan tlanval lio ah kha za ma kha pin ka cu ka chim ti lo mah khan ca zuding le bang cu ra thuau si i bak sa ko i thong ding bak kha si pa nih kan lung a fah cemmi cu kan hammi hna fa a hring cang va ngei ti hngalh bu i ṭhit kha cu phundang si sinain nu thiang bak a si he nih cu tlangval ngei lo nu fim nu fel si ti hngalh i a lakar i nu po ummi nupi ngeih cu ka chim ti lai lo. Mary cu Joseph nih a ham. Mary cu Joseph nih Joseph nih Mary a ham i mingla sawng puai tuah ding an si. Mingla sawng puai tuah ding an si lakar ah khan Pathian nih Thiang Thlarau fa na pawi lai tiah a ti. Thiang Thlarau fa na pawi lai tiah a ti. A timi cu Bawipa pa lo cu fa cu ka pawi khawh lai. Na lungre thei hlah, keimah nih ṭuanvo ka la, fa vun pawi. Mary nih a timi cu Bawipa nangmah nawl bang si ko seh. Na salnu ka si i sal nih thimnak nawl ah tinak nawl a ngeih lo caah nangmah nawl bang si ko seh ti. Mary cu Thiang Thlarau fa pawi ding cun ai ready. Thiang Thlarau fa pawi ding ti hi fa pawinak na ṭih nun deuh cu. Lakfa na pawi lai ti cu minung fiannak ah fian khawh si cu a fawite. Vawlei cungah Thiang Thlarau fa pawimi ahohmanh an um bal lo. A Thiang Thlarau le ru i fa pawi cu minung ma chuak lai, zeidah chuak lai, thla ma chuak lai, lung ah har tukmi si. Asinain zumhnak bak khan Thlarau fa na pawi lai ti. Aw Bawipa, na salnu ka si si ko seh tiah ti. Thlarau fa pawi kan ceih ah hin a taktak khan ruat law ahohmanh nih nan ngamh lai lo. Lakfa na pawi lai ti kha cu a zia deuh. Theih fawi te kan fian khawhmi si. Lakfa kan pawi zong ah mi fa ṭhiamṭhiam si si. A thlarau fa mi pawi cu a mak taktak si. Hnam ngei si lo, zei si lo, zei fa dah chuak lai ti kha hngalh ding ah a har takmi si. Asinain Mary cu Pathian ai bochan bakmi si caah e tiah a ti. Joseph nih a hngalhmi cu aw ka ham cangmi nupi si kha lakar i fa pawi si ahcun zapi lak i thawng ka thanh si ahcun ka nupi a si cang caah a ti. Nuva cu an si rih lo nain a ham cangmi si caah a nupi tluk khan a chia her husband tiah a ti Bible nih. Luke dal khat cang le rian na rel si cun her husband ti cu a pasal nih a ti. A pasal nih zapi lak i chuahpi cu lung in an cheh lai ti kha a duh lo caah a thli tein let a timh ee tiah a ti. Thli tein let a timh ti cu thli tein na let lai lungcheh a luat lai tinak a si Mary kha. Sinain Pathian nih Joseph Mary hi ṭhit awkah ṭih hlah, a pawimi fa hi minung fa si lo, thlarau na pawimi fa si tiah ti tikah Joseph thinlung ah thlarau nih rian a ṭuan i hmunkhat te khuan sak ṭhan ka si. Pa nih kan celh bak lomi cu ham ciami kan nupi a lakar i a phohpian ding kha cu pa nih kan cel bak lo. Jesuh nih Khrihfabu hi a mo si ding ah kan ham. Mingala sawngpuai si khawh nakhnga ding ca caan saupi a va duh rih i cu mingala sawngpuai ni ahcun thianghlim tein le songkornak um lo tein le thurhnawmnak um lo tein mingala sawngpuai ah chuahpi an duhmi an nupi na si hi i hngal law mingala sawngpuai na phak hlan ah hin phohpian lo tein um i zuam ve ko hna usih. Hallelujah. Hallelujah. Zumtu sualnak i kan tluk tikah zeitluk in dah Jesuh a lung a fah te cun nupi le phohpian takmi pa a lung a kuai dih tluk in Jesuh a lung a fak ti hi hmai le run thei law fawi tein sualnak chungah hin run phohpian ti hrim hna hlah usih ti hi a pathumnak ah hrawmh kan duhmi si. Jesuh khan sachiat hi na thei kho maw? Na theih khawh lo a si siah cun nan nu le na darling le nan pa nan nupa lakar i khan sachiat khan vun khan sa piak law Jesuh Khrih thinlung hi na vun dah khawh tawn lai. Amen. Pa paohpaoh nih hin nu kan nupi le cungah aw singai tak tiah ani chet a hmu lomi hohmanh kan um lai lo. Zeitluk i a tlingmi an si zongah kan nu hi ma cu deuh cun siseh, cu deuh cun siseh tiah duhnak hi kan ngei cio dih ko lai. Kan nupi le zong nih kan pa hi mati deuh hin siseh ti kha nan kan ngei. Sinain a caan ah ka van ruahmi cu kan nu hi matin matin vun um selaw tiah ka van ka thinlung khin ka van suaisam i hei ti ti um hi matin vun si deuh selaw zeitin ti ka vun suaisam tikah cuai ka vun thlaimi cu zia nangmah zong hi Jesuh nupi na si zeihmanh na si hlei ve ṭung lo tiah amah Jesuh lila nih khan a vun ka sawh kan nu aa nih chet ka vun chim lai ka ti ah khin keimah zong kha Jesuh ca nupi ka si ve tikah nan nu aa nih chet lawng cun na va hmuh nangmah hi ta zeidah na si lai ti kha kai vun hmuh tikah kan nu aa nih chet kha ka chim ngam ṭhan lo ka dai ṭhan. Na vun fiang maw? Jesuh nih hin a hammi mo kan si. Mingala sawngpuai a phak hlan ah tlukril lo tein sawngkornak um lo tein puai i chuahpi ding hi Jesuh a thinlung put a si caah kha lakar i kan phohpian tak lo ding hi kan thlacamnak si ve hram seh ti hi hrawmh kan duhmi hna si. A palinak ah caang 30 le caang khatnak kha van zoh hmanh law. 30 le caang khatnak kha 30 in ka rel lai. Zeicahtiah kannih cu a pum ṭeng nge a tisa le a ruh kan si. Cucaah pa nih a nu le pa kha a zeitak hna lai ti? Pa nih a nu le pa kha a kaltak hna lai i an nu sinah khua sa lai ee ti. Pastor tampi nih Tidim lawnglawng hi van ngeih tikah nupi an ṭhit tikah pa tu nih hin nu le pa inn chuahtak i nupi le sinah um dawh si. Tidim hi cu zong cu zeitluk tiang khi tik a va hmaan ka hngal lo i kannih Laimi cu ho nih dah inn le lo chuahtak? Nu nih inn le lo chuahtak i khoika dah um? pa sinah pa nih nu le pa in kan chuah dang nupi le na khuasak si bal lo. Sinain hika a chim duhmi pa nih a nu le pa in a chuahtak i a nupi sinah khua sa timi hi nangmah le keimah nupi ṭhit kong kha chimmi si lo cu. Ho kong le chim cu Jesuh kong kha chimmi si. Jesuh nih khan van sunparnak vialte kha a kaltak i khoika dah khua rung sak a nupi kanmah sinah khua rung sa atu hi kan sinah khua sa pa tu Jesuh tu nih khan van sunparnak vialte kaltak in kan sinah rung kan fuh kanmah he a kan fanh kanmah sinah khua sa ti hi hika hin a vun langhter duhmi si. Zeitluk in na kan dawt ahcun van sunparnak vialte kaltak in kan sinah khua rung sa. Nu le va hi kan i ṭhit-um tikah kannih lei cun va ngeih cho, va ngeih chuk tiah kan ti. Nu sifak nih nu sifak mi nih mirum a ngeih si ahcun ngeihcho kan ti. A va ngeih hi cho va ngeih si kan ti. Sinain khuapi mi kha khuate a vat i mirum a si nain khuate a vat si ahcun a va ngeih ning hi chuk va ngeih va ngeih chuk va ngeih cho tiah kan ti. Jesuh i nupi a ṭhit ning hi a sannak bakin a niamnak ah rung ṭum. Van sunparnak vialte kaltak in kan sinah khua rung sa i a nupi lakah khua sa. Zeitluk in dah Khrihfa innchungkhar khar kan ser bantukin Jesuh nih hin a nupi hi a rung kan kawl. Van sunparnak vialte kaltak in vawlei ah rung um hi zeitluk in na kan dawt na khansa thiam maw? Amen. Amen. Nu tu hi cu milung vakvai deuh nan si. Khoika poah ah vah khawh pi nan si. Khuapi mi zong khuate ah, khuate mi zong khuapi ah khoika poah ah vahpi khawh kan si. Nan si. Pa tu hi cu khoika kip ah vahpi awk kan ṭha lo. Pa cu kan vahnak kip ah hin kan khua, kan ram, kan miphun ah kan kir peng. Malay nan rat zong ah hin pa mai dawh deuh nu te cun nu nan i dawh deuh. Pa hi nanmah ning bak nan si. Zeruangah pa hi nan mui ai thlen lo i nu hi nan mui ai thlen dih te cun nu cu rawl ei thaw tein kan in pek hna i inn dai tang i kan in chiah hna cun nan i dawh thluahmah ko. Nan i dawh thluahmah ko. Pa cu inn dai zong nih kan mui kan thleng lo, rawl thaw zong nih kan mui a kan thleng. Kanmah ning te bak kan si. Pa mui thlen cu a har ngai, nu mui thlen cu a fawi te. Zeiruang dah nu mui thlen a fawi te cu cun nu cu lungrep ngei lo deuh. Ka zakip vak ding i Pathian nih sermi nan si caah khan si. A sining ahcun kan nu tu nih hin Jesuh kha fuh ding si nain ai thleng lomi Pathian tu kha vawlei ah rung ṭum i a nupi a simi sinah khua rung sa. Hallelujah. Hallelujah. Khuate ka kalnak ah ka hmuhmi cu Kawl lei i bawi ralkap an si zongah ralkap lo zong an si zongah bawi a simi nih khuate an umnak ah khuate nu bak an ṭhit i khuate sin bak ah nun an i hrawm ko. Nan hmu ko hna lo ma? Nan khua cio ah bawi si bak mi kawlek a ṭhin kan ci bak mi kan khua zeitin hme ngam lai mi phung lakah le lo thlawh le ngapi le vei lakah kan ti. Nan duhmi an ngeih ahcun an duhmi sin bak ah khan an um zungzal le ṭhawl len zong a ṭhawl khawh an si ti lo. An khua le ram an philh dih. Zei ruangah? Dawt ruangah a si. Cu bantuk cun Jesuh nih hin van sunparnak vialte kaltak in vawlei ah rung ṭum lawng si loin kan sinah atu ka chungah hin khuasa. Hallelujah. Hallelujah. Kan lak bak ah khuasa. Zei he dah lo te cun the bak a simi sifak tlak in i khuasa mi nuhmei fanu te a vung tlumh bantuk khin Jesuh kan pasal nih a kan tlumhmi kan si hi i thei lo aw Bawipa keimah sinah maw zungzal khua na sak tiah lunglawmhnak vawlei ah caan hmang ding kan si ti hi a palinak ah hrawmh kan duhmi hna si. Panganak ah hrawmh kan duhmi hna cu 30 le caang khatnak ah van zoh law pa nih a nu le pa kha a kaltak hna lai i a nupi sinah khan aa fon lai. Cun pahnih cu zei an si lai ti? Cun pahnih cu zei an si lai ti? Pakhat ah an cang lai ee ti. Cu pahnih cu pakhat an cang lai ti. Le ka tha papo ah hin kan nu he lungre thei tuk e. A donghnak ah hin anih pahnih cu pahnih cu pakhat an si cang tiah thawngthanh si cu mu. A caan ahcun a lu le taw khi kan leh caan khi um i kan nu nih ai palh lai ti a phang i le ka tha paoh ah hin amah tu hi a thlan a rak chuak i. Ningcang te ka vun thah poh cun kan vun chuah khin kut a vun ka tlai. Good job, good job vun ti. Ei palh a fawi ngai te cu pahnih kha pakhat an cang cang i Pathian nih a fonhmi hna cu hohmanh nih zeiti ṭhen ti hna hlah seh ti. Mah kha vawlei nuva kong si. Zi Paul nih a chim duhmi cu nuva kong kha si loin Jesuh le a Khrihfabu kong kha si. Amen. A tang deuh ah vun chimmi cu mah Bible ca hi theih a har ngaingaimi si. Hi biathli nih a langhtermi cu Jesuh Khrih le a Khrihfabu kha si. Jesuh le Khrihfabu hi zeitik hmanh ah pumkhat a fonhmi kan si caah zeihmanh nih a kan ṭhen ti awk si lo. Cucaah cun Paul nih tette a khaanmi cu Roma aho nih dah Jesuh nih ka ca ngeihmi dawtnak he a kan ṭhen khawh lai? Mangṭam nih maw? Hremnak nih maw? Vainam nih maw? Zei bantuk harnak man nih Jesuh he a kan ṭhen kho lai lo. Zeicahtiah cun kannih cu teitu vialte lakah teitu si tiah Paul nih tette khaan bantukin Jesuh he pumkhat a si cangmi hi zeitik hmanh ah ai ṭhen ti lo ding kan si hngal buin vawlei cungah hin karhlan zia run thiam hna usih. Jesuh he pumkhat nan si a si siah cun na chungah hin dawk Jesuh um peng cu. Na chungah Jesuh um zungzal ca ingta na kal zongah Jesuh nan um, mui lak in na kal zongah Jesuh nan um, khoika na kal zongah Jesuh he nan um tinak kha pumkhat kan si tinak si. Sualnak na tuah si ahcun Jesuh kha na tlukpi chih. Fihnung in na um si ahcun Jesuh nan um chih. Jesuh kha tei kha na chiahpi chih. Ningcang tein um ahcun Jesuh nih sunparnak a co. Jesuh he ṭhen awk ṭhalo in kan um caah vawlei ah hin daithlang in um awk a ṭha ti lomi a mithiang kan si. Amen. Amen. Kannih kan ruahnak ahcun piangthar pawl hi zalong tein kan khua kan sa kho kan zalong tein khua sa kho dingmi kan si ti lo. Ho dah kan um peng? Jesuh he a um pengmi kan si. Kuak na zuk zongah hodah na zukpi chih? Jesuh na zukpi chih. Zu na din zongah hodah na dinpi chih? Jesuh na dinpi chih. Cucaah cun pei Paul nih nan pum hi Thiang Thlarau biakinn a si caah zeizong te nan tuahmi hi amah sunparnak caah nan tuah awk a si tiah a tinak kha khai khan a sullam ai pehmi si cu. Jesuh he ṭhen awk ṭha loin pumkhat kan si cang caah vawlei ah hin ralring tein bia kan chim i holh kan rel awk a si. Mi nih an kan zoh tikah hin Jesuh hmuh in hei kan hmu hna seh law ti hi Bawipa nih a duh ning si. Hallelujah. Donghnak tahchunhnak ka chim lai ka vun ngol lai. Thlantlang i ṭhaknak rak tlun lio ah khan 2005 ah khan Asia Crusade kan rak tuah i Asia Crusade ka rak tuah i zarh hnih dengmang ka tuah rua ka ti. Ei phung ka vun chem i ka vun dih khan AG biakinn market hnu lei ah khan si. Inn chung he inn leng he ṭhanghnak lio cu sukam minung cu a fuan bak khan an fuan. An khat khin market tual tiang khan i tlai. Pathian bia cu ka chim i a donghnak lei kan hung ṭin ah khan pakhat nu nih ka kut a ka tlaih i ei ka tlai ta hmanh. Ei siapa ai Jesuh he nan i lo tuk a ka ti. A ka zoh i Jesuh bak he nan i lo tuk a ka ti. Mah cun atu tluk cun ka sam atu ka sam ke hi cu ka rak hmang rih lo nain hi nakin ka sam cu rak sau deuh nain a rak sau deuh zong ah khan ka lu le ka sam kha Jesuh nan ti mi mui kha a kennak pakhat hmanh um lo. Nan Pathian nih ka chimmi kha zoh tikah makha kan nu kan pi nun ah khan Jesuh a rak chuak ko hi. Pathian nih ka chimnak kan Jesuh kha a mitthlam a cuan ter i a rak ka zoh ah khan Jesuh pungsan khin a rak um. Jesuh kha lung ah chuak i leng ka chuak khan ei siapa Jesuh he nan lo ko a Jesuh bak ah kan rel a ka ti. Voikhat te cu ma cu Jesuh rel cu ka tong ve. Pakhat hnu khan cu ka tong ti lo. Rangoon ah nupa hna ka va leng hna i hi nan pa ṭhu hi nan nu ṭhu fim tuk kei kan ka ṭhu an nu le an pa cu tin bia kan bia ka vun ruah khan an nu ka vun zoh khan a vun ka zoh ve a vun ka zoh dih khan an nu nih khan an pa kha tadin vun pu kei a vun ka zoh an pa kha tadin vun pu cu tluk mifim cu a fim taktak bia chim han an pa liang te hi ai tlaih An pa liang te ai tlaih bia chim ka zoh ah ah hi bantuk nupi hi mak tak ka ti ka lung chungah fuk a cawm cu Sarah ka lung a chuak. Sarah cu ka hmu bal lo. Sarah ka hmu bal lo nain Sarah zia kha Bible ca um. Zei a ti? Sarah nih cun an pa upat tuk ca zei ti? Ka bawipa tiah a ti, tiah a ti. Mah cun ka zoh i Sarah ka hmu bal lo nain a va upat tukmi nu ka hmuh tikah hodah ka lung a chuak? Sarah ka lung a chuak. Sarah ka hmu bal ma hmu bal la? Zei lawng dah ka theih? A konglam lawng ka theih i Sarah bantuk ai toidormi nu ka hmuh tikah Sarah ka lung ah chuah bantukin Jesuh hi a mui kan hmu lo nain Jesuh nuncan ziaza kha Bible ca chungah ṭha tein hngalh i kan hmuh a si siah cun amah zong kan chung um si cun an kan hmuh paoh ah hin hodah an lung a chuah ve awk si? Jesuh an lung a chuah ve awk si. A ruang cu Jesuh pumkhat kan si caah si. An in hmuh ahhin Jesuh an hmu ve maw? Nan kuak hna na vun zuk ahhin cun Khrihfa na si maw si e? Jesuh na zum ma zum e? Na vun ti oh an Jesuh hi kuak zu bak lai ti fian a fawi te. Zu na vun tin Khrihfa na si maw si? Oh an Jesuh an Pathian nih zudin na fial si lai si lo si le fial hna lo hmanh ah zudin hi an kalpi ning phung si lai tiah an kan ti lo awk a ṭha lo. Paul nih tete khanmi cu ka thih zongah ka nun zongah I will magnify the Lord. I will magnify the Lord ti cu Jesuh hi vawlei ah pungci ka cheh lai ee. Pungci ka cheh lai ti cu hi ka naupa ka vun zoh bak ah hin Jesuh ca amah hi hmaan bulu bantuk si awk si. Ka vun zoh bak hin na nun nih hin Jesuh hi fiang tein a ka hmuhsak ding si. Hmaan bulu cu nan theih ko lai ka ti. Chin myo ta ne ah voikhat cu ka kal i ka fale pawl he lehlai ah kan kal i hmaan bulu te khat in an chiah cu a tang ah hrik penu an chiah hrik ho hrik dik an va lak cu ka hngal lo i hrik penu nganpi khat catlap rang te chung an chiah a cung ah khan hmaan bulu an chiah hrik kha zoh awk an chiah ko cu hmaan bulu cun ka vun zoh ve Hmaan bulu ka hmuh, hmaan bulu i hrik ka hmuh hnu cun lu cungah rak zuat phun rak si lo. Eh, a rak mak tuk. Hrik panu si, hrik khi ti a lu khin a ke a tolei tiang khi a sir khi ke lawng thin a khat. A keng he hmul dih. Taman mit si cun hmuh khawh si lo cu. Nan hmuh khawh lo ca dawk aw nan fale lu ah nan vun zia nih kha maka tiang kha siseh kha maka khi nan thinhun tuk si theo lai dah te ka zong nan vun zia nih a hlonh zong va hlonh ko ding a deh zong va deh ko ding mi kha khoika dik nan chiah tawn kha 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 tiang khan zatlan va dong ko seh law khi phun A si ko lo ma kha a si le dawh nan nih ning hi ka theih tuk cu. Ma kha zei ruangah dah te khan kan thah tawn te cun hmaan bulu khan kan rak zoh bal lo hrik hi a mui kan rak fiang lo rak fiang u law rak cih phun si lo. Ke lawng te hmul le sam lawng te rak khat. Ho lawng nih dah ka chim te cun hmaan bulu lawnglawng nih magnify a tuah i pungci a ka chehpiak makhan ka fiang. Cu bantuk cun Paul nih kei cu Jesuh caah hmaan bulu ka si lai. A ka hmumi paohpaoh nih ka Jesuh fiang hna seh ti. Ka thih zongah ka Jesuh fiantertu ka si lai ti. Ka nun zongah ka Jesuh i fiang hna seh ti. Nang le kei cu Jesuh a thuptu kan simi a poi taktak si. Na Jesuh hi fianter ve dingah a tangmi na caan ah cun hmang dingah thlacam ve ti hi hrawmh kan duhmi hna si. Jesuh a ngeihmi thinlung hi dap tuah hna usih. Kan duh paoh in kan tlong kan leng i a kan daw tuktu Jesuh i khan sa chiat hi kan thei kho lo. Kan theih khawh nakhnga ding ca na nupi dirhmun ah khan dir ve, nan pa dirhmun ah dir ve, nan pa nih in phohpian tak selaw na lung a fah lai bantuk bak khin na phohpian ve tikah na va simi Jesuh a lungfak ti kha na vun khan sa thiam a si siah cun kan nupi le nih nan vale hi thianghlim tein nan vale nih kan nupi le hi thianghlim tein vawlei ah tlong leng hna seh ti nan kan duh bantukin Jesuh nih a nupi hi thianghlim tein vawlei ah tlong leng ve hna seh ti a kan duh ti na hngalh si ahcun Jesuh lungfahnak hi na khansa khawh deuh ko lai. Amen. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat ko seh. Kan dihlak kan dir lai. Thangṭhat thluachuahnak hla kan sa lai. Keimah thluachuah pek hna lai. Hallelujah, dawtu Pathian, velngeitu Bawipa, kannih cu na mo thiang kan si. Na kan dawt ning hi Bawipa dah kan rak i harh tuk i sualnak i kan tluk zongah hin na lung a fah zia le a kehkuai zia Bawipa kan rak in fiang lo i tuzan ah kan nupi le le kan vale lakar i kan thinlung put hmangin na thinlung put dahnak caan ṭha na kan pek i kan i lawm tuk. Hi nu pin lei ah cun Bawipa na thinlung hi kan in dah thiam i tesa kan ngeih lo tikah sualnak i kan tluk tikah na lung a fah zia hngal in vawlei caan tawite kan nun chungah nangmah caah nangmah kong fiang tein vawlei ah a langhter khotu na mithiang kan si khawh nakhnga tuzan a rami na mithiang kan dihlak kan cungah Pa Pathian i dawtnak Jesuh Khrih vel le Thiang Thlarau hmusa hawikomhnak cu dong lo na tu le zungzal kan cungah hmun camcin ko seh. Hallelujah. Nan dihlak mangṭha hna u kha.